Polisi sian Satres Narkoba Polres Toba manangkup dua halak panggadis narkoba sian sada inganan parmeaman na adong di Balige di ari Jumat tanggal 18 na salpu. Marhite alualu ni masyarakat ro do polisi mandulo inganan parmeaman na disura gabe inganan laho manggadis narkoba. Sian inganan i ditangkup polisi do sahalak boru marinisial CP. Hatiha i dijujur si CP do sian dia dituhor ibana narkoba na ditiopna i, jala dipaboa goar ni sisahalak baoa na marinisial CJS. Borngin i dilului jala ditangkup polisi ma si CJS, jala adong do dapot ni polisi narkoba sian ibana. Sian na dua i pola do sahat lima biji pel na disura narkoba. Yang pertama, CP, umur 25 tahun, ditangkap di Kecamatan Balige. Setelah ditangkap, diinterogasi, beliau mengatakan barang tersebut diambil dari CJS, umur 25 tahun, di Kecamatan Balige juga. Hinorhon pambahenan ni na dua i, terancam do halak i diuhum hurungan paotikhon 5 taon. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.